Maravilloso, maravilloso. No. Qué bueno está este fermento. Muy bueno. Oigan, ¿y si para mejorar la noche alguien cuenta un cuento o una historia que se sepa? Un relato, es cierto. Yo. Adelante, Yo me sé adelante. uno muy bueno. Yo me sé uno. Adelante, mi Guau. señora, adelante. No. Ustedes saben que en Italia hay muchos comerciantes. Sí. Y los comerciantes viajan para todas las regiones. Pero los comerciantes que más dinero tienen son los que van a Oriente. Sí. Porque hay especias. Y el viaje es muy peligroso. Muy peligroso. Los caminantes se pueden morir, les pueden dar enfermedades, luego los moros los matan. Los moros. No. Dios mío. Así que viajan, pero con mucho trabajo y por eso ganan tanto dinero. Ganan muchísimo. El riesgo, ¿no? Sí. Y así le pasó a Pitas Payas. Pitas Payas viajaba una y otra vez. Y se hizo muy rico. Muy rico. Interesante. Un día decidió que ya era momento de asentarse, de tener casa, familia. Y claro, todas las mujeres querían con él. Qué suerte. Pues Sí. sí, cómo no. Pues él es más rico. Lógico. Y claro, consiguió a la más hermosa. Se Afortunado. casaron. Sí, claro, afortunadísimo. Se casaron. Tuvieron unos hermosos esposos. Y vivieron felices 1, 2, 3 meses. Pero ya 3, el cuarto, Pitas Payas empezó a sentir que le faltaba algo. Le faltaba el viaje, la aventura, el salir, el ser libre. Así que llegó un momento en que le dijo: esposa mía, he sido muy feliz a tu lado, pero es necesario seguir incrementando nuestra hacienda. Así que iré nuevamente a Oriente. Ella estaba muy apenada y le dijo resignado que estaba bien, que lo comprendí. Debes guardar muy bien nuestra hacienda, le dijo Pitas Payas. Ella, convencidísima, dijo: sí, amor mío, yo guardaré el espacio para ti y haré que nuestra hacienda esté sana, crecida, hermosa cuando vuelvas. Y sí, efectivamente, él se fue, pero antes de irse, le dijo: no es desconfianza, esposa mía, ¿Qué va? pero quiero que, para que guardes una memoria de mí, pintarte un corderito en el vientre. ¿En Sí, dónde? sí, en el vientre. No digáis esas cosas delante del fraile. Bueno, pues es que así fue. Y le pintó el corderito en el vientre. Y se fue. Y pasó 1 mes, 2 meses, 3 meses. La mujer, pues resignada, vivió ese tiempo sin su marido. Extrañaba las delicias del hogar, ¿verdad? Claro, que no. Estaba Que no. tranquila. Pero luego pasó 1 año, 2. Y pues la soledad a veces pesa, ¿no? Y tuvo una madre. Jesús. Y vivieron felices y contentos hasta que un día llegó la noticia. Pitas Payas venía en camino. Jesús. Y la mujer, bueno, le dijo al amante: apura, rápido, píntame un corderito en el vientre. Pero no sé pintar, tú pinta lo que puedas. Ya como pudo, le pintó un corderito, se fue. Y al poco tiempo regresó Pitas Payas, llegó con ella. Mujer, como ha sido todo, la hacienda como está, la casa, todo está perfectamente bien. No hemos tenido problemas, todo ha sido tranquilo. Y mujer, no es por desconfianza, pero quiero preguntar, ¿me has sido fiel? Sí, por supuesto. ¿Y puedes enseñarme ese corderito que yo dibujé en tu vientre? Sí, claro. Vamos a la habitación. Desnudó a la mujer. Y Pitas Payas se quedó verdaderamente asombrado. Y le dijo: pero mujer, si yo le pinté aquí en el vientre un corderito y ahora lo que me encuentro es un carnero, pero tremendo. Bueno, señor, pues ¿qué esperaba? Después de 3 años, el corderito tenía que crecer.
Muy buena historia. Pero Ana se sabe uno mejor. Ah, ya sé a cuál te Uy, refieres. es maravilloso. Sí, hablando de caballeros. Ay, claro. Esa picardía en la mirada. Era de un caballero que podía hablar con los coños. Espera, no. ¿Qué? Hay ¿Con un fraile qué? aquí ¿Qué? al No, lado. por favor. Tenemos un fraile aquí Sí, claro, yo decía que hablaba con los conejos. Ah. Sí, con los conejos. Y también podía hablar con los tejones. Tejones. Exacto. Ahora entiendo. De hecho, era un caballero que nació pobre. Su familia no tenía muchos viñedos y en realidad, por herencia, no le correspondió gran cosa. Claro que entendemos eso. Justamente el año que fue investido como caballero, solo hubo una guerra. Duró muy poco. Y lo poco que consiguió de ahí, se lo acabó en bebida y en comida. ¡Qué raro! Caballeros. Me suena familiar. Curiosamente, en aquella ocasión estaba bebiendo en el castillo cuando llegó el anuncio maravilloso de que iba a haber un torneo, pero era muy claro. lejos. Claro que los torneos en ese momento eran prohibidos y no cualquiera, sabía de aquello. Dígamelo a mí, claro. Así que le pidió a su escudero que fuera por su armadura. Señor, ¿cuál armadura? Si lo empeñó todo, le dijo. Todo por bebida y comida. Por supuesto. Vaya. Hay mejor motivo. Para ayudar a su señor, el señor escudero, pues tuvo que vender a su propio caballo. Pobre. Pero lo que siguió, les va a sorprender muchísimo. A ver. Resulta ser que en el camino llegaron a un valle maravilloso. El caballero iba ensimismado pensando en la gloria del torneo y su señor escudero pues se adelantó y vio en el valle, ahí en medio, un precioso lago con un riachuelo lleno de árboles, precioso. Y en el centro del agua, 3 hermosas mujeres desnudas. Oh sí, nadando y jugando. ¡Qué maravilla! El escudero, al ver que los vestidos estaban a un lado y que eran de unos materiales preciosos, se acercó sigilosamente. Sin darse cuenta de su presencia las damas, tomó los vestidos y corrió. ¿Cuál villanía? ¡Qué villano! Sí, malvado. Han de valer mucho. Muchísimo. Decían que hasta 100,000 libras. ¿Tanto? Nadie, creo, jamás ha visto vestidos más caros. ¿No? Dios. Al final, pues, el escudero siguió su camino, pero detrás de él venía el caballero. Y nada más escuchó a lo lejos como 3 hermosas mujeres pedían auxilio. Se acercó y le contaron sobre lo sucedido. Armó espuelas y corrió detrás de él. Tomó los vestidos y se los regresó. ¡Oh! Todo un caballero. Caballeros. Claro. Hermano. Qué hidalguía. Cuando vieron el acto tan caballeroso, lo único que pudieron hacer estas 3 damas fue darle 3 dones. Maravilloso. Señor caballero, ha sido tan bueno con nosotras. Lo único que le podemos dar son 3 grandes asuntos. El primero de ellos era que iba a ser bienvenido a donde fuera. Le iban a dar de comer, vestir y beber. Claro. El segundo de ellos, bueno, justamente ahí es cuando le dieron el don de poder hablar con los conejos. ¡Qué conversación! ¡Ya entendí! ¡Ya entendí! Fraile. El tercero de ellos Hombre de era Dios. que, bueno, si por cualquier motivo no pudiera hablar el conejo, entonces el tecón es el que iba a poder hablar.
Vale. Obviamente el caballero pensó que esto era una locura. ¿Quién cree eso? Nadie, absolutamente nadie. Y le fue a contar a su escudero lo acontecido, pensando que, bueno, lo habían timado. Pues claro que sí, mi señor, y no es para menos, porque con vestidos tan caros, y cualquiera que los deja, pues no se merece menos que ser timado. Estaban regañando, estaban discutiendo, y en el camino encontraron a un monje. Disculpadme, mi señor, era un monje muy rico, pero también bastante avaro. Este hombre, al ver al caballero, se acercó, lo besó, se hincó y le pidió que tomaran los alimentos juntos. Un avaro dijo eso. Un avaro. Sorprendentemente, el caballero no podía creer lo que estaba sucediendo, y menos sin conocer a la persona. No. Claro. Entonces, muy listo, el escudero del caballero le dijo: Señor, señor, recordad lo que le dijeron las 3 damas. Si el primero ha sido cierto, entonces también el segundo. ¿Verdad? Es verdad. Exactamente. Muy cierto. Cierto. Con el señor monje, venía una mula. El caballero se acerca a la mula y en ese momento toma el conejo y le pregunta: Decidme, ¿a dónde va tu amo? Mágicamente, muy extraño, el conejo empezó a hablar. El conejo de la mula. El conejo de la mula. La mula. Ella. Comienza a hablar y le dice: mi señor va a visitar a una señorita. Tiene 12 denarios para comprarle bellos vestidos el martes. Imaginad la sorpresa del monje. Pensaba que era un acto del demonio, por supuesto. Claro, ¿qué otra cosa se podía hacer? Bendíganos, fraile. Se fue corriendo, dejó todo atrás, dejando su manto, su mula y los denarios. Muy alegre, el caballero y su escudero tomaron esto y se fueron siguiendo su camino. Unos kilómetros más adelante encontraron un castillo muy hermoso y curioso. Ahí, en donde vivía un conde y una condesa, era bienvenido con mucha gracia, con mucho amor. La situación aquí fue que la condesa, pues, al ver que el caballero no estaba nada mal y extrañamente se sentía muy a gusto con él, mandó a una de sus doncellas, la más querida, la más confiable, a que, bueno, fuera a ocupar ciertos asuntos durante la noche del caballero. Cuando éste encuentra un cuerpo desnudo a su lado, exacto, se sorprendió muchísimo. No sabía qué hacer. Mi señora, ¿qué hace usted aquí? Es mi señora la condesa la que me ha mandado para que yo pueda darle un masaje adecuado. Él, bueno, sin tanto preámbulo, la besó en la boca, la besó en la mejilla. Y en ese momento tomó el conejo y le preguntó: ¿es cierto que tu dueña está aquí sin ningún problema? ¡Piedad, señor! ¡Piedad, por favor! Mi señora jamás ha estado con un hombre, y es solamente por la condesa que le permitiría hacer este masaje. Por supuesto, la dama, cuando se dio cuenta de este embrujo extraño, salió corriendo con sus ropas en la mano. Llorando, fue a decirle a la señora condesa sobre lo acontecido. Ella no le creía, por supuesto. ¿Quién creería algo así? Claro. No. Pero ella juraba y juraba que su conejo había hablado. Entonces,
Al día siguiente, después de la misa, después de los alimentos, la condesa estaba pensativa. No podía sacar de su cabeza esta idea de que un conejo hablara. Claro, algo Impensable. milagro o No, no, demonio. es impensable. Demonio. ¿Quién se imaginaría una cosa así? Estaba muy molesta. Mucho. Señores, he de decirles en este momento que hay algo que pasa por mi cabeza, que no puedo dejar de pensar desde el día de ayer. ¿Qué ha sido eso, mi amor? Le dice el conde. Han de saber que un caballero tiene un gran don, un don maravilloso y que nadie en el reino podría tener. Me han dicho que es verdad, pero necesitaría comprobarlo. El caballero que nos visitó desde el día de ayer es capaz de hablar con los conejos. Por supuesto, esa fue la reacción de todos en la corte. Todos rieron y le preguntaron si era cierto. Por supuesto que sí, respondió. Muy bien. Si es así, entonces, señores, yo le apuesto al caballero 70 libras a que no puede, ni borracho ni loco, hacer hablar a mi conejo. ¡Qué desafío! ¿Cómo? Claro que Por supuesto. El caballero, muy animado, Claro. aceptó la apuesta. Mi señora, lo único que no tengo son 70 libras, pero puedo apostar mi mula, mi caballo e incluso toda mi ropa a que yo puedo hacer hablar a su conejo. Muy bien, pero mi condición es la siguiente, le dijo la condesa. ¿Va a permitirme ausentarme unos minutos antes de que el desafío comience? Muy bien. La condesa era una mujer muy ingeniosa. Ya verán lo que tramaba esta mujer. 1 libra de algodón y con ello rellenó el hocico del pobre conejo. ¡Ah, pobre conejo! Por supuesto que al Y salir... no le cobraron IVA. Seguramente no. No. Al regresar, por supuesto, cuando el caballero intentó hacer hablar al conejo, no pudo. Pobre conejo, estaba tan rebosado de algodón que ni a galope ni a trote podría andar. Claro. Muy asustado, el caballero no sabía qué hacer, iba a perderlo todo. Y se acercó a su escudero, quien era bastante listo. Le dijo: mi señor, recordad a las hadas, la tercera le dio un gran don, y es que cuando el conejo no puede hablar, el tejón lo hará por él. Es Maravilloso, cierto, don. es verdad, rió el caballero. Se acercó a la dama y le dijo: hey tú, tejón, decidme por qué el conejo no ha de pronunciar palabra. Mi señor, pues no puede, le dijo este. ¿Cómo va a ser así si mi señora lo ha atiborrado de lana o algodón? ¿No había manera? No, todos rieron, estaban espantados. Instantáneamente, bueno, la condesa tuvo que retirarse porque el conde le pidió que fuera un poco más Honesta, honesta. seguramente. Pues sí, había hecho trampa. Claro. claro, Y un sí. caballero que para perder No. todo no puede hacer eso. Ah, Al final lo único que sucedió es que en realidad la dama pues tuvo que quitar todo el algodón con un gancho y obviamente pues se arrepintió mucho de su decisión. Pagó las 70 libras, pero quedó en buenos términos con el caballero. Y no había de ser de otra Por manera, supuesto. ¿verdad? Por supuesto, claro que no. Ah,
¡Qué cuento tan pícaro! Excelente cuento. Lleno de maravillas y muy divertido, pero no deja ninguna buena enseñanza. Pero En ¿quién quiere buenas cambio, enseñanzas? lo que yo os voy a contar no solo es cosa de portento, sino también de aprender buenas cosas. Por favor. Y es claro, porque esto se lo dijo Petronio, el consejero de mi señor el conde Lucanor, en razón de que había gente y cercanos al conde que le animaban a que de cualquier manera aumentara sus riquezas cada vez más y más, sin importarle nada, porque le decían, eso es lo de más provecho para un hombre. Pero el conde no estaba convencido y fue con Petronio, su consejero, y le pidió su opinión. Y Petronio, para ilustrarlo, le contó esta historia que aconteció en la ciudad italiana. Pues resulta que en aquella ciudad italiana de Bolonia estaba predicando Santo Domingo. Y en esa misma ciudad había un lombardo muy rico, lleno de riquezas, de joyas, de oro, de ricas telas, el hombre. ¿Cómo las había conseguido? No importaba. Porque sin ningún escrúpulo, de donde vinieran o cómo lo consiguieran, él cerraba los ojos y no quería saber nada, mientras su caudal crecía. Y resulta que un buen día enfermó gravemente este lombardo. Y sus amigos a él le aconsejaron, mira, ya que está Santo Domingo aquí predicando, ¿por qué no lo mandas traer para que te confiese? No vayas a morir y tu alma se vaya a perder. Claro. El comerciante estuvo de acuerdo y mandó a buscar al santo para que lo viniera a confesar. Pero Domingo, sabiendo la clase de hombre que era, no quiso ir en persona, pero por no ser mal cristiano, mandó a un monje, a un fraile. Llegó el fraile y los hijos lo recibieron. Lo recibieron con mucha congoja porque se imaginaban que el santo le iba a pedir que devolviera toda su riqueza mala vida a cambio de salvar su alma. Y decían los hijos, no, nos vamos a quedar en la miseria, sin Blanca, ¿qué vamos a hacer? Entonces se conjuraron entre ellos y le dijeron al fraile, mirad, que ahorita tiene muchos sudores nuestro padre y no puede recibir a nadie. Volved después cuando esté ya un poco mejor. Pero claro, no solo no estuvo mejor, se puso peor. Se puso tan mal que incluso perdió el habla. Y entonces el pobre hombre murió sin poder confesar sus pecados. Y sin... Ojalá esté con Dios. Sí, ¿qué iba a pasar? Cuando se dieron cuenta del desaguisado, los hijos pues se angustiaron, porque como un buen cristiano iba a morir sin confesión. ¿Cómo podía ir al cielo? Entonces a uno de ellos se le ocurrió ir a rogarle a Santo Domingo para que al menos predicara en el entierro de Lombardo. Tal vez así tendría una oportunidad. En esta ocasión, el santo accedió y se presentó al sepelio. Y ahí predicó un hermoso sermón. Mas, cuando habló del difunto, citó las Sagradas Escrituras, que dicen, Ubit est thesaurus tuus, ibit est cor tuum. ¿Qué quiere decir? Claro, las dolientes se quedaron como ustedes, así de... Sí. Claro, porque no sabían latín. Entonces, el santo tuvo que traducírselos al romance. Gracias. Y entonces, lo que había dicho ¿Qué dijo? es, tu tesoro
se halla donde tu corazón se encuentra. Y para que veáis, añadió el santo, que las escrituras no mienten, os convido a que busquéis en el cuerpo del hombre su corazón y veréis que no lo hallaréis. Asombrados todos, fueron al cuerpo y por más que le buscaron, no hallaron el corazón. No tenía corazón el difunto. Y entonces les explicó Domingo: ah, en cambio si buscáis en el arca donde guardaba sus tesoros, allí encontraréis el corazón. Sin perder un segundo, fueron corriendo hasta su casa, abrieron el arca y como había dicho el santo, en efecto, ahí estaba el corazón del hombre. Ah, pero era un corazón que estaba todo agusanado y olía como la cosa más espantosa y hedionda que se puede pensar en el mundo. Esto. Una bestia. Esto fue tan asombroso que enseñó a la gente que no importa cuánta riqueza tengas, porque primero está la nobleza y los deberes por encima de ello. Y así lo entendió mi señor, el conde Lucanor, y se complació mucho del consejo de Petronio, y le gustó tanto la historia que la mandó escribir. Incluso hizo un verso que dice: amarás sobre todo el tesoro verdadero, despreciarás, en fin, el bien perecedero. ¡Oh! ¡Qué sabio! Excelente historia. Pero qué historia tan tétrica, fraile. Qué lúgubre. Me ha traído a la mente algo que ocurrió en la aldea de donde yo vengo. Algo que me ha perseguido, un recuerdo terrible. Hace algunos años, 3 rufianes llegaron a la taberna. Ah, qué historia. Esos 3 rufianes, contando sus tropelías, contando todos los destrozos y las maldades que hacían, regodeándose, presumiendo uno al otro, de repente hacen un alto a sus narraciones cuando escuchan a lo lejos el rumor de un cortejo fúnebre. ¡Ah, tabernera, venga para acá! Y le preguntan a la tabernera: tabernera, ¿quién ha muerto? La tabernera dijo: no hay que salir a averiguarlo. Pues ha sido uno que se le ha hecho una buena idea salir a perseguir al asesino llamado Muerte. ¡La muerte! Lo habéis oído nombrar seguramente. Sí, claro, Fue algo claro. muy sonado. Pues este asesino efectivamente ya había cobrado muchas vidas. Había una recompensa por él. Así es que alguien quiso salir por él y resultó muerto. ¡Qué bárbaro! Los 3 rufianes inmediatamente dijeron: oigan, pues si hay una recompensa y si este rufián es tan diestro y tan mortal, pues creo que nos vendría muy bien a nuestra fama. Y así es que en su borrachera ellos han jurado salir a perseguir a este villano llamado Muerte. Y empezaron a indagar en los caminos por donde lo habían visto, por donde había asesinado. Mi querido escribano, usted tiene que anotar esto. Pues bien, en aquellos caminos se encontraron a un viejo, un anciano que caminaba dificultosamente con su bastón, y a él le han preguntado: anciano, se te ha olvidado morirte. Eran unos truanes. Y el anciano, apurado, con miedo, no sabía qué hacer, qué contestar, y le preguntaron: anciano, ¿habéis visto por aquí a ese asesino que todo mundo llama Muerte? Esa sonrisa, esa carcajada de la boca desdentada del anciano les dijo: así que estás buscando la muerte.
Bien. He de deciros que por aquel camino se le ha visto. Tengan cuidado, porque es peligroso. Pero ustedes, tan valientes, caballeros, seguramente no le temerán. No dejen de ser cuidadosos, pero por allá, por ese camino, pueden encontrarlo. Se echaron a andar por el camino y en aquella caminata encontraron a su paso un cadáver y junto al cadáver un cofre. ¿Qué contenía el cofre? El cofre tenía una fortuna en joyas, tenía monedas, cobre maravilloso. tenía artilugios. Imagínense la codicia. Y para unos rufianes, claro. Y entonces, jubilosos decían, con esto tenemos para vivir el resto de nuestras vidas cómodamente y sin problemas, pero hay que tener mucho cuidado. Nosotros no podemos llegar al pueblo cargando esto. La gente se preguntará y pues no tenemos tan buena fama. Entonces nos podemos hacer acreedores a terminar en la horca. No, Era peligroso. Así es que el más ruin de ellos dijo, ¿qué les parece? Si nos quedamos aquí, prendemos una fogata, esperamos a que muy entrada la madrugada, cuando no tenemos peligro de encontrarnos a nadie en el camino, nos llevamos el tesoro y adiós. ¡Qué No inteligente! eran tontos. Eran unos rufianes resabiados. Pues bien, acordaron eso. Pero alguien dijo, bueno, oye, está muy bien, pero ¿qué vamos a hacer mientras tanto? Así es que dijeron, ¿qué les parece si uno de nosotros va a la aldea, compra un poquito de comida, pan, vino, y así guardamos la noche? Me parece muy bien, juguémoslo a la suerte. Estos truanes eran resabiados, como he dicho, y vieron la manera de que al jugarlo a la suerte, el más joven de los tres fue el destinado a ir al pueblo, a la aldea. Siempre. Pues bien, le han dado algunas monedas y él se ha ido. Mientras el más chico se encaminaba, el más joven se encaminaba a la aldea, pues el más rufián, el más experimentado se acercó y dijo, oye, una fortuna como esta entre los tres no nos daría ningún problema por el resto de nuestras vidas, pero dividida entre dos. Claro. Así es que el Iguales otro, tenían que ser. besándose las barbas, dijo, ¿y qué tienes en mente? Pues bien, mira, ¿qué te parece si una vez que este amigo regrese de la aldea, tomamos desprevenido, y pues estos caminos están llenos de rufianes peores que nosotros, y puede que no regrese? Malvado. Eran de lo Siempre peor, en su mente el eran mal. unas almas Seguramente guiados por el diablo. por el diablo. Así es que en eso han quedado. Pero mientras ellos tramaban esto, el joven iba pensando en el camino. Una fortuna como esa me haría tener fortuna, mujeres, tierras Caballos, por el palacios. resto de mi vida. Claro. Todo eso, todo eso. Pues sí. Y antes de hacer un alto en la hostería para comprar comida y vino, se le ha ocurrido pasar a la cabaña del curandero y este le ha vendido unos pequeños recipientes con unos líquidos que no podría decir cuáles son, pero ustedes pueden sospecharlo. Lo imaginamos. Los vació en una botella de Seguro. vino en la taberna y regresó con las piedras. Claro, para ocultar su fechoría. A lo lejos lo vieron venir por el camino. Prepararon sus cuchillos. Pero estas almas perversas al verlo le han extendido los brazos. ¡Qué bueno que habéis venido! Y al darle el abrazo, le dieron la traición y la muerte a cuchilladas.
Tenían que ser. Villarría, pura Ah, cómo lo han celebrado. Echaron el cadáver a una pequeña fosa al lado del camino junto con el otro cadáver. Sacaron el vino y dijeron, vamos a brindar por nuestra próxima fortuna. Pues han bebido hasta la última gota de vino y terribles dolores de repente han empezado a atacarles, se revolcaron, maldijeron y murieron horriblemente. No habían contado con lo que había hecho el más pequeño. Del mismo camino de entre las sombras ha salido aquel viejo y carcajeándose, empujando los cadáveres con el pie, se rió aún más fuerte que ellos y dijo, ese es el destino que tienen aquellos que andan buscando la muerte. Y la muerte encontraron. Así es, escribano, así es. Sería excelente que en un futuro esto se registre en algún texto. Confío en el escribano para que haga eso. Pero es que es escribano. Él debe de saber muchas letras. Se la pasa frente a letras todos los días, frente Claro. a papeles. Tiene que saber Copiando una textos historia. también. Debe saber muchas. Cuéntenos, Así es. escribano. Por Cuéntenos, favor. cuéntenos Cuéntanos historia. una historia, escribano. Me están hablando a mí. Ahora quieren escuchar una historia del escribano, ¿eh? Yo pensé que se habían olvidado de mí. Y no es queja. Yo disfruto mucho el poder estar sentado, en silencio, escuchándolos, escribiendo a la luz de la vela. No me gusta esto de escribir en la fogata y prefiero mantenerme a distancia. Y ahora que los perros por fin se han callado, les voy a platicar mi historia. Y justo se me ocurre una. Se me viene a la memoria el caso de un judío de Levante. Y la historia comienza no con el judío, sino con el famoso rey Saladino, el que seguramente ustedes han escuchado hablar. Un hombre de tanto valor que logró pasar de condición humilde a ser sultán de Babilonia. Campeón en batallas, victorioso sobre reyes sarracenos y cristianos. Y en tiempos de paz, un monarca magnánimo. Sin embargo, la victoria en el campo de batalla y la piedad en tiempo de paz no salen baratas. Saladino se vio en la penosa necesidad de tener que pedir dinero, pues se había agotado su tesoro. Él había escuchado hablar de un sabio judío usurero en Alejandría, que podría serle de ayuda, no solo por su fama de hombre sabio, sino por la cantidad de dinero del que podía disponer. Sin embargo, él también había escuchado de lo avaricioso que este judío llegaba a ser, y no quería verse la necesidad de tener que forzarlo, tener que obligarlo por la fuerza a que le prestara dinero. Entonces a Saladino se le ocurrió un ardid para poder obligarlo sin que él lo tuviera que tomar a mal. Una forma de, podremos decirle, dar la vuelta a su avaricia. Una vez ocurrido el ardid, Saladino lo mandó llamar. El judío Melquisedec. Melquisedec, ese era su nombre. Melquisedec de Alejandría. Lo mandó llamar. Lo trajo a su corte, lo recibió con mucha familiaridad. Lo sentó junto a él y le preguntó: «Oh sabio hombre Melquisedec, he escuchado hablar mucho de ti, y tu sapienza te precede. Y sé que eres muy versado en los asuntos de Dios, así que tengo una cuestión para ti, con la que espero me ayudes. ¿Cuál de las tres leyes de Dios es la correcta, es la verdadera? ¿La judaica, la sarracena o la cristiana?» Melquisedec entendió la trampa que él estaba poniendo Saladino. Entendió que ninguna de las tres respuestas podría ser la correcta, y cualquier cosa que dijera podría usarse en su contra. Así que con mucha cautela, sin prisa, con sabiduría,
evitando la necedad y la impaciencia, Melchizedek tuvo la idea de contarle un cuento. No responderle directamente, pero decidió narrarle un cuentecillo. De esta manera, Melchizedek le cuenta a Saladino la historia de un hombre de hace mucho tiempo, rico y sabio, que poseía muchos tesoros, y entre uno de esos tesoros se encontraba un anillo hermosísimo, de gran valor. Y este sabio hombre decidió otorgarle este gran anillo a uno de sus hijos. Y que el anillo funcionara también como símbolo de herencia y de honor. Él decidió que la joya más preciosa de su tesoro tendría que ser al mismo tiempo la forma en la que podía pasar su herencia. Por eso su hijo, quien recibió ese anillo, a la muerte de este gran hombre, se convirtió en el único heredero legítimo, quien recibió todas sus riquezas. Y fue una tradición que se fundó de esa manera. El anillo pasó de generación en generación, siendo la forma en la que padre a hijo se pasaba y confirmaba la herencia. Hasta que llegó cierta generación, un hombre muy sabio y amoroso, que tenía 3 hijos. 3 hijos honestos, hermosos, que sin embargo lo amaban por igual, y el padre los amaba por igual también. Se vio forzado a tener que decidir a quién de los 3 hijos le tendrá que dar el anillo, y por lo tanto, a cuál de los 3 hijos tendrá que nombrar heredero legítimo. Así que a él se le ocurrió una idea. Dado que no pudo decidir a cuál de los 3 hijos darle el anillo, pues, insisto, a los 3 amaba por igual, fue con el mejor orfebre del pueblo. Le pidió que hiciera una réplica exacta del anillo. Fue tan la habilidad de este orfebre que las 2 réplicas que hizo del anillo eran casi idénticas. Difícilmente el orfebre pudo distinguir cuál era el verdadero y cuál no. Una vez recibidas las 2 réplicas, el padre, sintiendo su muerte próxima, decidió darle secretamente a cada uno de sus hijos uno de los anillos. Una vez que el padre pasó a mejor vida, los hermanos se confrontaron naturalmente. Alegaban que cada uno era el heredero legítimo y presentó cada uno el anillo, el valioso y precioso anillo que confirmaba la herencia y su legitimidad. Se dieron cuenta ante los 3 anillos que era imposible definir, una vez muerto su padre, quién era el poseedor del anillo verdadero. Y esa cuestión continuó, nunca se pudo resolver. Los 3 hermanos siguieron discutiendo y la herencia nunca se pudo ejecutar. Y la cuestión sigue abierta al día de hoy. Al día de hoy nadie sabe cuál de los 3 anillos es el verdadero. Y una vez terminado este cuentecillo, Melchizedek continúa y le dice a Saladino: de la misma manera, el cuento parece que no tiene fin. Y de la misma manera, así como los 3 pueblos que han tomado las leyes de Dios Padre, y cada uno se considera heredero de las leyes y los mandamientos que mantienen y obedecen como únicos y verdaderos. La cuestión de cuál es el verdadero es cuestión pendiente. Fraile, perdóneme usted, pero ¿qué tiene en la cara? Ah, Es algo muy extraño. se llama cubrebocas. Porque lo que ya nos conté de la ciudad de Bolonia es que el lombardo murió de una enfermedad muy extraña para los médicos. Y hoy se sabe que es una plaga que ha llegado desde el oriente por las rutas de la seda hasta el norte de Italia. Y desde ahí no sabemos hasta dónde pueda llegar. Terrible. Y por eso Santa María. hay que usar cubrebocas.
Tenemos que comprar uno a la brevedad. Cubrebocas. O hacerlo. Por Hay que favor. traer un cubrebocas. Gracias por la Gracias, invitación, fraile. Gracias, fraile. Vaya con Dios.